14 secondi C'ha le tette pinte Hola gente, io sono Tirless Raptor e non ho più una dignità La ragione è abbastanza palese e la vedrete chiaramente all'interno di questo video Video che ho ricavato da una live fatta sul mio canale Twitch più o meno un mese fa in compagnia di Dillard e di Mastro In cui essenzialmente siamo andati a fare una serata karaoke Quindi capite bene perché la mia dignità se n'è andata a quel paese Tecnicamente potrei anche fermarmi qui e salvarmi la faccia Ma non ci sarebbe gusto Quindi... Enjoy! Prima di continuare con il video splendori vi voglio ricordare che tutti i giorni tranne il sabato Mi potete trovare in live sul mio canale Twitch a partire dalle ore 7 Il link al canale lo trovate all'interno della descrizione e nel commento pinnato in alto Mi raccomando fateci un salto e io vi aspetto numerosi in live Buonasera sono pronto al cringe Io ripeto mi sto già pentendo di aver fatto stasera a karaoke Devo anche sistemare... Ehi non limonate voi due Con me non lo fate mai bastardi Allora ho preparato una mini listina di circa una ventina di canzoni intanto Che potremo cantare nel corso della serata In più se volete farci perdere la dignità e il rispetto dei nostri pari Bene è la vostra opportunità Siamo pronti a cominciare Daniel tu cosa mi dici? Sì ma non funziona quel microfono perché non l'avete collegato Ah no è dall'altra scusa dimmi Ah io sono contento di essere qui Sono contento finalmente che le mie lezioni di canto possano servire finalmente a qualcosa Vuoi cominciare con Africa di Toto? Dov'è Africa? Vuoi cominciare con Africa di Toto? Dov'è Africa? Vuoi cominciare con Africa di Toto? Non c'è Africa di Toto? Ragazzi io vado via Avrete notizie dal mio manager Grazie Non hai un manager? Non hai un manager Sono io stesso il manager Quindi avrei notizie da te? Beh almeno ti sento Diego tu vuoi partire? Ti hai riproposto? Vai dai un'occhiata se c'è qualcosa che ti piace ma in generale Take on me Take on me degli AHA Ti faccio la seconda voce Siete pronti ragazzi? Vai We're talking away I don't know what time to say I say anyway Take on me Take me on Take me on I'll be gone In a day of two Non avremo più una casa domani Questa è la mia ultima live Bravo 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 Abbiamo perso Andrea Abbiamo perso me e anche l'affitto probabilmente Mi riscatterò su alleluia ragazzi Quando dovrò uccidere il mood della serata? Chi va adesso? Vuoi dare tu? Bella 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 l'opening di Giorgio Voglio arrivare con me maybe Ok Voglio risentirmi di nuovo nel 2012 Che la cantavo al liceo Aren't you always in the world? Don't ask me I'll never tell I look at you as I fell And now I'm in my way Your stare was holding Rift Gin Skin was showing Hot Night Wind was blowing Where you think you're going baby? Hey I just met you I just met you And this is crazy But this is my number So call me maybe And all the other boys Chase me But this is my number So call me maybe Before you came to my life I miss you so bad And you should know that So call me maybe Quasi a tre stelle Non ti mancava un Oh Eh ci credo È stata una performance Proprio da scala di Milano Comunque sarò qui fino a giovedì Per gli autografi Grazie Si sta preparando Il nostro campione Il nostro campione in carica Si sta preparando Fletti i muscoli Fa vedere la gola Madonna È tremendamente accattivante Vuoi farla in duetto O da solo? No È il tuo palco questo È il tuo momento Somebody once told me The world is gonna roll me I ain't the sharpest tool in the shed She was looking kind of With her finger In the shape of an L On her forehead Hey now You're an all star Get your game on Go play Hey now You're an all star Get your game on Yeah Pay And all that glitter Is gold Only shooting stars Break the mold Peccato perché me l'ero preparata Tutta quante Cioè prima di Daniela Me l'ero studiata Quando attaccare Quando staccare i versi Per farli incastrare bene Al ritmo di Never gonna give you up Ed è andata malissima Grazie Franci Poi dici La maschera Dice Quale è la maschera Dice Dice Io vedo Sontanto Daniela Alle mie spalle Somebody once told me The world is gonna roll me I ain't the sharpest tool in the shed No Hey now You're an all star Get your game on Go play Hey now You're an all star Get the show on Get paid And all the glitter Is gold Only shooting stars Break the mold Inspira Dani Ti prego Non è che stai sudando Un sacco C'ha le gucci di sudore Raga Deve mandare con It's a long way to the top If you wanna rock and roll E facciamolo Anch'io Come cazzo gli fai Gli si dissi sono così Non so come faccia sta canzone Ragazzi adesso un momento canzone triste Non ridete in chat Perché ci metterò tutte le mie emozioni I hurt myself Today To see if I still feel I will make you hurt Hai la possibilità di chiedere a cazzo No Sam non farlo Let it go No Let it go No Lo fai tu Diego Va bene Don't let them in Don't let them see Be the good girl You always have to be Concealed on feel Don't let them know Well now they know Let it go Let it go Let it go I am one with the wind and sky Let it go Let it go You never see me cry Here I stand And here I'll stay Let the storm rage The cold never bother me anyway Three stelle Standing ovulation ragazze Tutte su E offritegli l'utero a quest'uomo Cazzo No you don't know what it's like Benvenuto nella mia vita Ho rovinato tutto Welcome to my life Mica raga L'abbiamo spaccata questa L'abbiamo spaccata alla grande Vedi a volte Ascoltare le canzoni da ragazza emo Degli anni 2000 Serve In questi casi mi serve Se volete fare un'altra canzone Voi due nel frattempo Io vado a prepararmi per fare Freddie Mercury In I want to break free Potenzialmente si Non lavoreremo mai più noi 14 secondi C'ha le tette finte C'ha le tette finte Che ti sei messo nella pagina I want to break free From your lies You're so self satisfied I don't need you I got to break free Questa qua la chiudo a tre stelle E fa paura la cosa Raga io Io non sono intonato Mi dispiace Però apparentemente Il gioco ci prende come Abbastanza intonati Me l'avete chiesta Devo farla I think I did it again I made you believe We're more than just friends Britney Before you go There's something I want to have Oh it's beautiful But wait a minute Isn't this Yeah Yes it is But I thought the old lady Dropped into the ocean In the end Well baby I went down and got it for you Oh you should have Oops I did it again I'm not that innocent La parte del parlato Mi stendo ogni volta Tre stelle è meritatissima Per caso sei interessato A sentire la versione integrale Di questa cover Di Oops I Did It Again Di Britney Spears Perché In ogni caso Se vuoi davvero Così tanto male Alle tue orecchie Ti basta andare sul mio Secondo canale Dove ho caricato La versione integrale Altyaz şekilde And nothing really matters I see a little silhouette of a man Scaramouche, Scaramouche, will you do the Fandango? He has the poop, has the devil put aside for me For me, for me Nothing really matters Anyone can see Nothing really matters Nothing really matters To me Anyway the wind blows Mamma mia ragazzi Cenebrale No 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 No